Nos a konosé un investigashon interno i eksterno ku a indiká tres áreanan di preokupashon i atenshon. E promer punto ta ku falta un risk assessment pa trabou planiá riba e sistema di vapor ku ta mantené e azeta na temperatura, miéntras ta usual pa hasi un risk assessment pa trabounan krítiko. E di dos punto ta ku a asumí ku e Intelligent Load Shedding, ILS, tabata aktivá, miéntras ku e a resultá ku e tabata desaktivá. ILS ta un sistema outomátiko ku momentu di opset desbalansa den e planta, karganan di e ret di distribushon ta keda outomátikamente i na un manera dirigí deskonektá pa trata na stabilisá e planta i evitá un blackout. E terser punto ta e kapasidat limitá di e Uninterrupted Power Source, UPS, kual ta traha ku bateria i ta suministrá koriente na instalashonnan krítiko i nesesario pa lanta e planta bèk despues di un blackout. E kapasidat limitá ta e motibu ku a tarda pa rekobrá produkshon despues di blackout 6 ora en bes di 2 pa 3 ora. E limitashon aki ta konosí desde 2023. A tuma medidanan riba áreanan menshoná pa evitá ripitishon di e problemanan menshoná. Ademas, a base di ownership, accountability i custodianship a tuma medidanan interno. E blackout di 5 di yüli ta un rekordatorio di e importansia di evaluashon kontinuo i preparashon tékniko i WEB ta komprometé pa sigui optimalisá su sistema i prosesonan. Nos esfuerso ta reflehá den e progreso konkreto ku nos a logra den e último añanan aki. Den 2022 tabata un promedio di 80 dia entre blackoutnan. Mind you. Den 2023, 2024, esaki a subi pa 330 dia. Den 2024, 2025, a yega 550 dia entre blackoutnan. WEB Aruba ta keda firme den su kompromiso pa transparensia, sostenibilidat i un suministro di energia i awa konfiabel pa tur habitante di Aruba.